Família matebian Gaudêncio deside halot matebian nia isin-mate iha semitériu Raikoto. Gaudêncio Filipe da Silva nia isin-mate família sira lori ona ba tau iha uma Tasi Tolu Danau 3, iha kuarta-feira, mais ou menus tuku 6 dadeer-saan oras Timor-Leste, no tuir família matebian sei halot mate-isin iha semitériu Raikoto iha kinta-feira lokraik, maske seidauk rona rezultadu autópsia. Família matebian husu ba parte relevante sira hodi kontinua prosesa kazu ne'e ba oin. Kazu ba oin ne'e sei prosesu. Sei prosesu tanba alin matebian ne'e, ami família la simu ho buat ne'ebé mak ne'e, nia mate, maksudnya, agora la koñese ne'ebé. Ami sei, ami kazu tan sabar prosesu para buka ema sira ne'ebé mak ne'e atu ba alin matebian ne'e. Kona-ba nia rezultadu, ami seidauk hatene. Bainhira loos mak atu rona, no mós rona ne'ebé ami seidauk hatene. Hakarak lakohi, aban ami tenke lakohi nia. Aban ami lakohi tiha nia, prosesu ne'e ami hein. Maibé prosesu nafatin prosesu. Kazu ne'e tenke ser ba oin. Tenke ser buka ema sira ne'ebé mak terlibat ho problema ida-ne'e tenke ser buka to'o hetan. Gaudêncio Filipe da Silva ho idade 31, oan daruak husi maun-alin na'in-hitu, mane lima no feto rua, matebian nu'udar maun boot ba família refere, oras ne'e daudaun iha oan na'in-tolu. Matebian Gaudêncio Filipe da Silva hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha loron tersa, mais ou menus tuku 5 lorokraik, hafoin hetan asaltu iha kuarta-feira kalan foin lalais ne'e. Laura Xavier, Hilário Gusmão, GMN.